natin ulihin yan. Kaya natin ulihin nyo na, pre. Talunan nyo, ha. Tapos regroup. Tapos regroup. Ito yung isa, pre. Ito, natatag yung isa, pre. Dismount. Punta Big kayo. boy, big boy. Boots! Regrouping Oh sila my unti. God! Wala akong boot. Ay, dismounted na. Ay, nag-dismount. Nagdi-dismount na. Regroup. Hindi, nanakot lang. Lumang ka pre, lumang ka pre. Ito, Here comes. Here comes. Uli, dami. May tao sa likod natin, Andrep ha. Dismount na sila. Oh, regroup. Ah. Mounted ah. Regroup is. Putang ina, sino pa ba yung nasa blue na yung nasa malayo? Lang, may gagawin ako. Pinin Diaz, naglalag ka ba? Regroup is. Fred pa, pre, ha. Oh, Hello, aray mo. Midnight. Ready engage tayo. Walk in. Judy. Walk in south. Walk in north. Ready, 3, 2, 1. Dito sa takran. Spread out. Spread and roll lang. Injury, dropping JD dito. Come north, everyone. Australian. Yung sa linyong Astral, Andrep, ang likod mo, Andrep. Ang likod mo, Andrep. Mamamatay mga kasama mo sa likod, Andrep. Hindi. Come south. Look and see. Orsin yung Orsin. Dito sa takran. Nice. Osi na. Spread. Pahila ko! Heal me out! Cool down. Dropping Judy. Come north. Kaya ko to. Hindi kita mag-heal. Walking. Come north. Ito, look at the crown. 3, 2, 1. Dito sa akin. Ay. 1, dito sa crown. DPS. Putang ina. Reset. Spread. Ito, outnumbered tayo. Handa, 31 to 50 lang. 31 to 50 lang. Yung Orsin, hindi nyo inalagaan agad. Aray mo. Putang ina. Okay lang. Ready North. 1, dito sa takran. Patilit, please, patilit. Pin niya tong ano, national. South. Ready tayo ng seconds, ha. Ready tayo. Find the crowd. West. Come west. Look. Back, defensive. Ready tayo. Ready. 3, 2, 1. Dito sa takran. Punit, please, Patay niya. Nice. Come to Andrep, natratrap tayo, Andrep. Roll east, guys. Boy pa, gagi. Roll east. Pahil sa Dropping southeast mo. East. Sabi ko east. Ito, Sabi ko east. namatay na. Drag. Ready tayo. South. Ready, 3, 2, 1. Southeast wall, go. Punit, please. Caller na lang ka na si North. Ito, bro, itong huli. West. Okay. Patay yung kalmat. Ready, 3, 2, patay yung kalmat muna dito. South, east. Patay nyo muna to. Itis kang. Okay, walang heal yan. Patay nyo muna. Bull niya, sige. Bull nyo. Patay nyo muna yung kalmat. Walking na, bula. Hayaan nyo na yung one hammer. Hayaan yan. Ayan, naiwan yan. Hayaan yan, cheater yan. Northeast daw, ano? Oh, Paxis yan siya. Huwag niya. Iwan niya yan. Ready. 3, 2, 1. Dito, 1. Dito sa takra. No. Cancel niya. Patay niya. Habol, Kuya Bugray. Stun mo, Kuya Bugray. Yan. Yan, napalaka yan. Ako magaling. Ayan o. Magaling lang. Dropping Judy. Gusto nyo mag-heal? Drop kayo dyan. Okay, tingnan nyo. Ito pa, sa baba. Sana nag-survive yung ano ko, set ko. Map check, guys. Wisit yan. Partial dryland. Easy as fuck, boy. Nice game. Buti na lang. Buti na lang.